Helo, fi yw Angharad Lee a wi'n gweithio ym myd y theatr. A wi yma heddi i sôn am ffordd arbennig i ddysgu am yrfaoedd creadigol. Mae'r rhaglen gyrfaoedd creadigol Cymru wedi cynhyrchu cynnwys sy'n rhoi mewnwelediad i y math o swyddi sy'n bodoli o fewn y diwydiant creadigol. Ni gyd yn gwybod am actorion a chantorion, ond beth am y gwaith na sy'n digwydd tu ôl i'r llenni. Ni wedi siarad â chynhyrchwyr, dylunwyr, awduron, gweithwyr cymunedol a gwneithwyr ffilm, pobl sy'n defnyddio'u talent a'i angerdd i wneud i'r cyfan yma ddigwydd a sydd wedi adeiladu gyrfaoedd parhaol yn y sector celfyddydol. A maen nhw'n awyddus i'ch ysbrydoli chi. Wythnos gyrfaoedd greadigol darganfod digidol yw lansiad casgliad o ffilmiau byrion mwyn i ymarferwyr creadigol ddweud wrthych chi yn y geiriau nhw eu hunan am y gwaith maen nhw'n ei wneud a sut gallwch chi ymuno â'r sector anhygoel yma. Mae Sarah yn dweud wrthym sut i greu cyfleoedd a gwaith yn Amgueddfa Genedlaethol Cymru. Mae Jason o Ganolfan Millennium Cymru yn troi gefndir yn y celfyddydau i ymgysylltu â'r gymuned lleol ac hefyd yn sôn am gyrfa ddysgu creadigol. Mae Rhian yn Rubicon Dance yn mynd â'i sgiliau i mewn i'r gymuned. Mae Fadili a Christine yn dod â gwyliau yn fyw gyda Watch Africa Cymru. Mae John, dramodydd, yn siarad am daith yr awdur proffesiynol. A mae Ceri yn mynd â'i gysyniad dylunio i mewn i faes y gemau. Mae dyn ni hefyd ddarn rhyngweithiol gan Gyngor Celfyddydau Cymru sy'n adrodd straeon artistiaid gweledol yn ogystal â cyfweliadau o'r diwydiannau ffilm a cherddoriaeth gan Ffilm Cymru a Trac Cymru. Mae'r rhaglen yma ar gyfer cynghorwyr gyrfa a phobl ifanc. Ac os ych chi moyn bod yn y cyntaf i wybod ac i glywed amdani, cofrestrwch ar gyfer ein rhestr bostio a byddwn ni wedyn yn rhoi gwybod i chi wrth iddynt fynd yn fyw. Hon yw'r flwyddyn cyntaf i'r rhaglen gyrfaoedd creadigol ddod i Gymru. A hwn yw ein cyfle ni i newid tirlun y diwydiant trwy sicrhau bod cynghorwyr gyrfa yn cael eu cefnogi gan wybodaeth berthnosol gan y bobl sy'n gweithio yn y diwydiant yma. A wneud yn siŵr bod y cyfleoedd yma yn wir agored i bobl o bob cefndir.